Nggih. Sekenang nak tepuk tangan, cara ngulah kedis di uma. Nah, kemarin semangat berarti sehat sareng sami, nggih. Nggih, astungkara sehat, nunas ica sareng sami. Harus kedingitang ragane. Pang nyak sehat tepuk tangan. Magenep kurenan tiang bes liwat tepuk tangan kan ke bungutne bujuh. Ewah lah kurenan yang ibu-ibu jadi tepuk tiang, wah sing cukup skincare 5000 gitu. Kurenan tiang murah tuh potongannya gede, kulitnya selem. Dia naliang cara ulung di belantih, belum buku katih. Tiang ngaukin kurenan ca bahasa jani, "Mah, mah," gitu. Kurenan tiang gitu sih, "Papah. Papah, papah topok." Tiang topok, uluk tiang Ngurah dan. Bangkung tiang Dewi dan. Dongan adan bangkung kan kurenan. Kurenan tiang Nyoman Jebek gitu. Ini kelahiran tahun 60, mula kita, lo bungut mapepelan di topok adan. Kurenan tiang, paes nih kena mensakan wantil nih keden. Yen ada angin puting beliung, jeg sing idang makeber kurenan. Saya berat-berat, bah gigis, bener keber ya kurenan tiang, lho. Oh. Mama, bin mani odalan di pura, Mak. Yen dadi ilih lakang adi. Kulit selem bediknya juga nganggon Kelly gitu. Ya gua apa muane ji Kelly, zaman pido Kelly ada nih. Yani skincare ada nih. Kelly jangan, kulit selem jangan Kelly, kengken juga ada bedudo ulung di tepung ini tepung. Menjalan ke pura, pura joh. Weh, Mak, pura joh, abang ibune payung kadang. Wah, ya kena sinar matahari. Pesu peluh. Cara jalan Dewa Ruci simpang siur pun ini. Meslet, ane kena peluh, jak putih, selem hilang. Mih, ne mar. Tetapi bunda, Mak, ben mani kebaya, Mak, harus berpikir kulit selem lebih kebayane alusan aku. Pasing lek atin papahnya. Papah artis Bali lah. Ajak kurenan, weh, terpaksa johin tiang besing gugu no. Ke pura biasanya bok mapusungan, tuh bungut nih mapusungan. Kuren beneh-beneh iraga pelih. Tiang sing bani sanget kuren kurenan keng kerana gitu yang tiang bani tiang nak pekidih itu. Oh, karena yo ulian iraga ulian. Kuren, Mak, mani kulit selem, pilih nganggon kebaya, weh, jang nyemak kebaya kuning aku. Beberpikir, ne jani ada boker ngwalek sekan marokan di pura pok-pok urin ja kurenan kulit selem nganggon baya kuning, engkene dong. Jang cara lele mabaso kunyit. Iya. Nggih, ida dane sareng sami, judul drama niki nuturang kurenan gelah, nggih. Makurenan timpal judul pang saka bungutin sih. Yatin bebenah-benah ngomong bisa pelih, kalingan pelih ngomong. Tapi nunas ica sareng sami dumadak kurenan tiang sehat. Walaupun gede gitu, nak cintanya setengah mati gitu ya. Kita seorang suami mangkin nunas ica sareng sami. Wah. Sing mau balik, ada mai. Ya, ada mai bani nuturang sih, gebung-gebung. Orang tiang pekidih, begitu. Kene pakai wah dadi pekidih. Sangat sing bani sing ngomong, ampura sareng sami. Yen kurenan tiang musim cara jani, ne bo penting ngajak kurenan lu. Tunas icang sareng sami, doa seorang istri 10 kali lipat daripada seorang laki-laki. Makanya jangan coba-coba berani kepada seorang istri. Di mana istri di seorang wanita dilecehkan, terjadi kehancuran. Perang Mahabharata. Tobat. Drupadi lalung eno ke Dursasana. Sing telah-telah kaine Drupadi. Napi mawinan sing telah-telah? Karena Drupadi malangan kain toko Nyoman. Oh, kone ada di toko Nyoman kan tuh. Niku mawinan terjadi perang Mahabharata karena Drupadi lalu. Ramayana. Rahwana nyulik Sita. Adi Sita sulika. Karena Rahwana sing ngelah gaé lénan, bin. Yén ugan tu kurenan tiangé, aduh bisa kurenan tiangé juluké ke Rahwana. Mawinan doa seorang istri 10 kali lipat daripada seorang suami. Nunas ica sareng sami, bapak-bapak sami. Mangkin sampunang abesik ngalih kurenan. Karena, ampura. Ini ngajahin ngalih selingkuhan ya. Karena doa seorang istri kan 10 kali lipat. Ngalih kurenan besik 10 kali lipat, pang mana raga doa 110 ngalih kurenan. Yén mara besik ngalih kurenan is one. Yén ba dadua is two. Yén ba telu is three. Nah, makanya telu kali kurenan, ibu-ibu nyen ja kaukin istri nyak makipekan. Istriku kasar nyak makipekan, berarti ini siap untuk dimadu. Harus mama, sayang, bu, itu ceritane. Ini makelo nih waktunya bedik san nih. Nggih, kaya niki alih nggih. Yén mangkin drama nak melo kéné, yén pengelung makenyak dék terus lawak alih nggih. Hubungi tiang www.topok.com dot sugih dot ngalih gaé. Pasti ba kedék yang makejang. Ingetang mayah nggih. Nggih. Dia ngajak ditimpal nyamul ini gunung parakan di Pejarakan. Boleh. Eh, kurenan ciné jak ci ngorta. Hah? Tapi cang ci sing seluung cang, nasib cang jani mara tumbén mara san tepuk cang. Temen lama cang dumpidan di SMA ketemu, ternyata ia punya rasa cinta kén cang. Wéh, gobo cara bikul buglik gitu. Cinta. Cinta. Kalau cinta sudah melekat, dan cicing merasa coklat. Ada. Cinta. Yén mani da di warung ada coklat. Menapa? Tai cicing gandung-gandung. Tuh, tawang ci. Nggih. Set. Apa, Ci Man? Iya, surat. Surat apa? Cinta. Zaman now ci nganggon surat cinta. Jadi nak nganggon HP. Ci nawang ku, temen cang itu kan sing ngaba HP, surat cang bang. Ini surat cinta. Surat cinta. Wéh, sombong ci. Cang sing man surat cinta. Man? Cang dadi sayo di banjar. Sinoman. Sinoman, memang. Begitu? Tidak beli isu, kemudian mau belanja memang ini. Begitu kikir tuh. Terada wali. Menapa man ci? Surat pedagingan banten, Bang. Dah sing gaé bakat ci tu surat pedagingan banten gaé tepuk ci. Yang dikata surat cinta karena perasaan rasa seorang wanita dengan seorang cowok itulah yang akan berbunga-bunga dalam hal cinta. Ah, misi berbunga-bunga. Hah? Di Renon beliang ci pas bunga apa gitu. Cinta, coba Pak, beli uang bu surat cai. Jangan, jero Indonesia cai. Coba nih ngayu pamit di sini langsung, cang. Gitu. Ke peken Gianyar. Gaé tu, Man. Apin gaé, nah. Sebagai warga yang baik, tetap mengikuti apapun yang diperintahkan oleh Jero Indonesia. Nah, benar kan cang surat cinta. Nah, surat pedagingan surat cang. Nah. Surat cinta buat beli golek. Surat pedagingan banten bahan-bahan. Surat cinta buat beli golek. Surat pedagingan banten bahan-bahan, Jero Indonesia, cang icén. Cang temen cang SMA kemarin. Nah. Beli golek bagus koban beliné cara. Kucit kuluk bang bungkem. Maksud ci kéngkén? Hah? Kéngkén maksud ci? Eh, adi nak konang maksud? Cang surat cinta nih. Eh, cang maca surat pedagingan banten, cang dadi sinoman Jero Indonesia ngicén. Apa hubungan cang maca surat cang nengeng matan ci? Surat cinta buat beli golek. Surat pedagingan banten bahan-bahan. Do, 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 do. Beli golek manis kenyem beliné cara. Lunak kanta wali. Masam pahit. Jadi lunak kanta wali. Surat cinta buat beli golek. Surat pedagingan banten bahan-bahan. Beli golek lemuh ukudan beliné cara. Sumati lindung jubel. Adi kemun. Cang maca surat cai, ci maca surat ciné apa hubungannya? Surat cinta buat beli golek. Surat pedagingan banten bahan-bahan. Beli golek tekeh ukudan beliné cara. Ting jelepung katik saté. Hah? Ci mula adi cang mun, surat cang apa ci kemo? Nyén ngapa? Coba ulang. Surat cinta buat beli golek. Surat pedagingan banten bahan-bahan. Cang mau baca surat cangé. Jadi apa sih? Jadi sinoman. Cang temen cang, Man. Nah. Beli golek bagus goban beliné cara. Kucit kuluk bang bungkem, kok. Adi itu aku bukan surat cinta cang kuluk bang bungkem. Apa? Adi hubungannya. Jangan baca surat cangé. Wah. Pok, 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 kéné, kéné carané nah. Pang sing ci liu nyemak gaé, ci kan ngelah kelian ciné, cang dadi sinoman nah. Oh, gitu. Cang nyemak gaén ciné, ci maca surat cinta cang. Pinjam cang mau belanja ke peken. Satu gaé cang masih masalah, cang. Nah, itu yang kerja sama yang baik. Oh, pang kain dadi kuluk lambung kem. Surat cinta buat Beli Topok. Surat pedagingan banten bahan-bahan. Beli Topok bagus goban beliné sing cara kucit kuluk bang bungkem. Kéngkén maksudnya di tepuk tangan ini nih. Ah, kagak aja dua game memaca. Nah, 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 jumunin, jumunin. Surat cinta buat Beli Topok. Surat pedagingan banten bahan-bahan. Beli Topok manis kenyam beliné, sing cara lunak kanta wali. Kan tetep manis lah. Eh, pasti nunggu ya. Surat cinta buat Beli Topok. Surat pedagingan banten bahan-bahan. Beli Topok lumuh ukudan beliné, sing cara sumati lindung jubel. Surat cinta buat Beli Topok. Surat pedagingan banten bahan-bahan. Beli Topok tegeh ukudan beliné, sing cara tiing jelepung katik saté aja di sising. Eh, ijo suratnya di sising. Aja di sising. Eh, kamu aja dua ge cang badilah lagi uluk-uluk sih. Oke, udah, udah. Biasanya lah ini kan profesor. Profesor. Cang proposal ada. Proposal. Deh, surat cinta saya nih, sing kadung biasaan gitu. Surat pedagingan banten. Surat pedagingan. Pak. Ayo baca surat. Sing. Tapi ci kasih nawang. Oh. Temen cang nih ketemu mari tuh kadang ci wajahnya tawang ci. Eh, cantik. Cantik. Manis. Manis. Makenyem. Ih, kenyem nih temen cang. Yén makenyem cewek tuh pasti giginé nah. Pasti. Yén ada cewek gigi gingsul di kanan luung tuh. Yén ada nak lo gingsul nih di kanan, oh, itu seorang wanita penyayang akan anaknya. Tepuk tangan yang gingsul di kanan penyayang kata. Yén ada cewek gingsul di kiri, penyayang akan keluarganya. Tuh. Yén ada cewek gingsul kanan, kiri, depan, belakang. Yén ada nak lo gingsulnya kanan, kiri, muka, belakang, desan juang. Again. Celuluk ada. Nah. Sudah ngai-ngai takon sini. Adi satu cewek dari celuluk. Pergi gitu kanan kiri. Tapi kan kéné, Pok. Again. Ini man tadi pentas drama gong. Oh. Sebenarnya ci nak viral ci lemu li Bangli, tapi Bangli kaja kan di belakangnya A. A. Tapi itulah sebuah bahasa, oh, dengan perbedaan Bhinneka Tunggal Ika, jadi ada sebuah perbedaan. Benar. Cara nak di Bali kaja A, yang di Jawa O. Ya, di Bali A akhirnya. Di Jawa. Di Jawa O akhirnya. Contoh. Coba. Surabaya. Surabaya. O. Jawa. Arjuna. Arjuna. O. O. Bimasena. Bimasena. O. Jawa. Werkudara. Werkudara. O. O. Gatotkaca. Gatotkaca. O. O. Menyanyi. Menyonyo. Eh, adi menyanyi. Menyanyi tetap menyanyi. Cai beler. Eh? Ada di O ci orang menyanyi orang. Ci kan tetap yang menyonyo orang. Kéné, Pak. Nggih. Iraku itu tidak nih. Hah? Memarakan dini. Dipejarakan. Aduh, malah itu dua pung. Oh. Demen matajeng. Patut. Berjudi itu kesenangan. Oh. Apa buin Ida Déwa Agung nak kelem-keleman. Sekan cokoré kayang jani kena stroke. Mudahan kena taji tuh. Memargi kan ke gereja, gereja. Oh. Tapi nak raga parekan sing, oh, tetep parekan setata parek ngiring Ida Anaké Agung. Mesti adi goban ciné kéné nak kéngkén ulu kéné. Hah? Adi jelesan sebeng ciné. Stres, Cang. Adi stres. Coba cing nahan. Kéngkén. Bo 3 bulan. 3 bulan. Sing taén icén nunas jinah ke Déwa Agung. Ida Déwa Agung taén ngraos. Kéngkén. Bo ci abulan. Bang cang nunas jinah ci 3 juta. Begitu 3 bulan sih, Pak? 3 bulan sing icén nunas jinah 9 juta. Oh, 9 juta. Bener. Deh. Oh. Kéné. Sing ci ningeh orta. Sing. Sing ningeh orta. Sing. Seket sing ningeh orta. Sing. Cang tara ya man orta. Aduh. Pang tawang ci, Pok. Nggih. Kuda? Oh, bulan 3 juta. 3 juta. Yén 3 bulan? 9 juta. Amun to janjin Ida Anaké Agung mapica kincah kayang jani, sing ada coba to. Bang tawang ci. Jadi? Ida Dwagung numbas sepéda, lampuné mati memeteng. Wis itu. Hah? Nyakitang uteng né mesti. Dwagung apa nuk sampai? Aduh. Boleh jangan itu. Aduh. Dwagung mesti itu. Aduh. Jangan ngomong. Aduh, jani kéngkén né. Aduh, kéngkén jalan né. Udah mesti ngerti aja. Lah, parekan dadua sing ada ngenah pulun. I Topok ngajak dong. Dija jlemané. Yan monto tegas urin ngumbah kordéné di gedongan ja kayang ka jani sing ada. Nah, paling ngetang. Jani kelantaran, kelintik, kasal banyak ngenah, kemplung terus. Dewa jangan bukti. Itu Dwagung. Hah? Orang cak. Di gedongan benak sing ada. Sing ada. Di taman sing ada. Iya. Lah, lah, lah. Sing ada. Sing orang Ida Dwagung séda. Pasti atmané né. Ada atma getor-getor kok gitu. Kena wencang mingetin. Cokorné kena taji to. Dwagung. Atu bukan di. Adi séda ratu nu bekel utang kén titiang. Atmané ka rajak ngomong. Ingetang to, ingetang séda kan, utangé bayah 9 juta. Coba. Adi atmané bisa ngepuakin nas, nah? Hah? Atmané ngepuakin nas? Hah? Itu. Iya, iraga ngomong jak atma. Hah? Aduh, cara sang sunan mah. Eh, kita atma. Nduk, kalango, yén ada atma pang sing, pang takut atmané, kerasang munyi. Oh, itu. Au. Woi! Rasanya siap-siap atmané. Yén kéné unduké kanti ba di dalam puri, aduh. Nu tetep bin pidan nu mitis mai ke Mercapada jagi ngetang. Pokokné bayah utang tiangé 9 juta. Yén sing itu Awak, awak. Woi. Pokok nas lengas yé. Neng, lo ngaluh benci ngaplakang bungut ciné. Mara bungut ciné sing mapajek kéto. Héi, adi bani ci ngorang gelah ba séda, nyén ngorin. Ija ciné ngaur to. Boleh tu. Aduh, udah kita ikut. Wéh, nggih. Bungut lantang nggih. Celangan bungut ciné kan matan ciné. Yén ci sing bisa nanggung jawabang, bungut ciné, makisut bungut ciné ka gitar ciné, Mak. Wéh, adi bani ci ngorang gelah ba séda kéngkén ulung né. Sira di kana tu séda. Nyaman ciné dong, tobok. Ci beli ci, mai, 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 ci. Iki nih, hah? Jadi sing bangsakan tawang, ijang mangkin. Nah, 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 nah. Wau, I Togog makengan. Kéngkén Kang Haji? 9 juta. 9 juta. Kéngkén unduk nanti padi ci ngorang gelah maséda. Niki pang ngorang du. Né ngorang. Dwagung séda nyukarang moteng. Ci ngelah koping, melah koping ci, cang ngorang, Pok. Ida Dwagung numbas sepéda, lampuné mati mameteng. Adi suba séda basang moteng sedang weteng makéntang tau ling lain. Anak saja gelah meli sepéda, lampuné mati mameteng pang ci nawang. Cék sakétan suba séda nyungkanang weteng. Koping, koping, koping. Orén koping. Berarti mémén di tiangé jak dateng bapan di tiangé belin. Eh, belin. Mémén cangé bangsa Inggris. Oh. Bapan cangé bangsa Cina. Ala déné? Déné lekad panakné bangsa Mongolia. Mongolia? Bongol-bongolan. Kakak cang orén kinci, Om. Di jadi masyarakat, ada sebuah informasi, ada nak ngorta, apalagi di sebuah medsos. Jangan menginformasikan sebuah informasi yang belum tentu ujung dan pangkalnya, supaya tidak jadi sebuah keresahan. Oh, jadi sih, doang kan zaman sini, orang pedéwékan sini. Ada nak kalau tekan di kadung biasa gitu. Wéh, tapi dulu. Ci jangan ngelah-ngelah deh. Né orén gelah né umah kordén, umah, umah, umah. Panting kordén ini. Panting, Om. Au. Au. Téh baru uli Bangli, oh. Jangan cara jelema uling Bangli, ci. Uli Bangli, oh. Oh. Uli Bangli, oh. Oh. Iki mana? Oh. Kan utang adu pidan, bayar adu. Utang apa tadi, ci? 9 juta tuh. Wéh, Pok. Nah, inget-inget aja ban ciné. Di petang dina, ci ngotonin panak ciné, 10 juta ci nuang gajih uli gelah, nunas gajih ke gelah, berarti lebihan ke gelahé bin 1 juta, ayo pulang ke 1 juta, baru yang pas. Di petang dina, oh. Ulian ricén dumun titiang jinah 9 juta. Ulian titiang jinah ratuné mén 1 juta. Lengah. Kéné carané. Napi, napi, napi? Oh. Né besik juta. 2 juta. 2 juta. 3 juta. 4 juta. 5 juta. 5 juta. 6 juta. 6 juta. 7 juta. 8 juta. 9 juta, 10 juta. Né 10 juta pis né, pis né 10 juta. Ah, 10 juta. Oh. Jadi ulian né, 1 juta. 1 juta ulian. Oh, ulian. Oh, punya pas nih. Pas. Pas, pis 9 juta, mai beli jam pas kéngkén. Oké, puniki Ratu. Ratu kan berjanji. Oh. Ngicén I Togog gaji ngebulan 3 juta kali tiga, 9 juta. 9 juta. Baru mau 9 juta, malih bos I Togog ngulian kénten mana bener Ratu. Bu, bang, bu, né besik juta, 2 juta, 3 juta, enam pitu kutus, sia, dasa, 10 juta. Jadi ulian pis gelah 1 juta. Iki ulian 1 juta. Oh, 1 juta. Apa bener 9 juta, Bu? Ulian 9 juta gitu. Oh, Bu, Bu, Bu. Mai apa pis di apa nu? Oh, Bu. Kamu bang, pis dumun. Berarti dia ijin 9 juta. Di Arab jinah pun bang dumun Togog 9 juta. Né 9 juta, Bu. 9 juta. Oh. Oh, makin ulian di dia 1 juta. 1 juta. Ah. Kenapa ningas? Adi bén apa ci kebo 1 juta? Mana lima tiang aja gini tuh. Berarti kan ulian kan 1 juta tuh. Mana pun ulian dia? Ingas satu. Nah, nah, ingasang, Bu, ingasang. Ingas, ingas. Ci jak asal bu ketemu, ci jak lu, cak geradak, gitu. Kewalo ci sah. Ayo napi dulu. Iya, unang gelatan matajen. Oke. Unang matajen. Dinané jani, ada tajen di Bensinah ramé, tajen terak. Jadi, ajak Adi Adi. Adi Adi. Oh, nangkil, nah, Adi Adi, Adi Adi. Benar. Begitu, alih Adi, ajak yo matajen. Benar. Oh, payasin yo. Nggih. Yo. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Bareng kali. Nggih, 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 nggih.